الذي جمعنا في هذا المكان. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والكرام. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم وعلى ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرني الحق حقا وارزقني اتباعه، وأرني الباطل باطلا وارزقني اجتنابه. Hadirin, teungku-teungku, gurée-gurée lôn tuan nyang tuan muliakan, nyang mana bak saát nyoe geutanyoe ka meurumpok bak teumpat nyang beubahgia nyoe, nyang tujuan jih ka sama-sama geutanyoe, yaitu geutanyoe tabaca samadiyah dan tahlil ala kadar nyang ata nyan bandum ka lheueh dan geutanyoe tahadiahkan keupada gurée geutanyoe nyang ka duluan droe nyan woe bak Allah. Keumudian, nyang lôn tuan hormati ayah rohani geutanyoe, yaitu Abu Syik atau Teungku Bukhari bin Sanusi nyang na di nanggroe geutanyoe, dan meunan cit seluruh keuluwarga daripada gurée geutanyoe, yaitu aneuk-aneuk daripada Abu Ubay istilah geutanyoe ataupun Abu Muhammad Amin, dan juga keuluwarga daripada Abu Muhammad Harun. Nyang bandua droe nyan adalah Ibnal Hasan. Keumudian nyang tuan muliakan, nyang kheun dikrek-krek habéh watée sijeuem kan. Ha, keupada gurée-gurée lôn tuan dan ngon-ngon lôn tuan nyang ka beuhadir bak teumpat nyang beubahgia. Seubeunarnya, ulôn tuan geulakée tausiah atau naseuhat nibak ulôn tuan nyoe ka salah alamat. Kareuna ulôn tuan nyoe kureueng seuhat, baroesa sakét ieng sang hanjeuet lôn beudôh nyoe. Alhamdulillah ka jeuet lôn jak lom. Maka ureuëng nyang hana seuhat bi naseuhat, ureuëng seuhat nyoe hana paih. Meunyoe ureuëng nyang bi naseuhat ureuëng seuhat, sabe-sabe ureuëng seuhat, atau ureuëng seuhat ureuëng sakét nyan cocok. Keumudian nibak uroe nyoe, lôn tuan nyoe ka lagée kheun ureuëng jameun, jak bak teuntôh roh bak khanuri, lheueh lam pang kira roh lam pang capli. Uroe nyoe undang nyan pajoh khanuri, khanuri mulod. Tapi ka geuyue tausiah, walaupun na geupeugah awai, peusiapan hana bak lôn tuan, kareuna lôn kon ahli dan kon ureuëng nyang ahli di bidang bi ceuramah, dan kon ureuëng nyang ahli di bidang bi peungajaran keupada ureuëng. Nyang namun, nyoe lagée geukheun lé Tuhan lam Quran. Keubiasaan baca, "Fa in lam yusibha wabilun fatal." Meunyoe hana ujeuen teuga, ujeuen peue pih jeuet cit, kan? Hai geutanyoe padé teungoh rhot, hana ujeuen teuga, ujeuen peue ka jadeh cit. Daripada hana. Man kheun ureuëng Aceh, meunyoe hana meugeurubuk, na meugrek-grek. Hana le na bacut tek nyan. Jadi, bak uroe nyoe lôn kon lôn bi tausiah keupada teungku-teungku dan gurée-gurée hanya meurumpok peugah haba siat, kadang pih nyoe keuneulheueh. Hai toh, nyoe ka na beurangkat woe teuk ka hana teuntée. Kareuna inoe le that ureuëng watée beurangkat hana laporan lôn. Uroe nyoe göt ngon geutanyoe singoh ka. Ngon kamoe Teungku Idi, kamoe turi Teungku Idi, Teungku Abdullah di Bagoe. Hana sakét ngon nyan. Maté rupanya hana sakét. Geuteubiet rumoh geujok Banda Aceh. Óh trok bak jalan geubisa lom u rumoh. Geusalon boh geujak lom geukoh jalan. Ka trok moto tukang pupok nyan sampai habéh rumoh. Meunoe pakon wot-wot, gohlom trok moto nyang pupok nyan. Artinya, geutanyoe maté nyoe ka na keuteuntuan bak Allah Subhanahu wa Taala, cuman hana tatujan. Meunyoe tatujan mungkin blang nyan rhot. Keudeh hana ureueng meukat, peue hana meukat singoh maté tu. Alhamdulillah, saboh rahmat Allah nyan hana geubri keupada geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, lôn tuan di rumoh nyoe meunyoe ureueng awai geuturi bandum. Ureueng dudoe hana geuturi. Pakon? Karena lôn tuan tamong rumoh nyoe thôn 68. Watèe mantong ureueng ramè, peunoh milék Ban Seulingka. Thôn 68 watèe lôn tuan tamong keunoe bilék Abu, balè Abu sang sinoe daerah nyoe, langsong geupeuphôn kitab, yaitu Awamè buet droen nyan. Keubeutulan 6 buleuen lôn lakèe idin lôn jak u Samalanga, Arab han geubi. Karena prinsip Abu meunyoe 6 buleuen gohlom meutu'oh weuek pun tapi idin. Keubeutulan Abu Syik lôn ngon Abu, maka geujak Abu Syik. Geulakèe idin. Maka watèe nyan geuhôi di lôn tu balè. Watèe geuhôi peue geubalak geutanyong. Hai, ya dam that gata takheun jak u Samalanga. Hana lôn geujaweueb. Lôn jaweueb, Abu, walè hana keuneuk peue lom. Macam teungku. Teungku lôn tuan jadam that anak, tapi meuheuet. Jadam that anak, tapi meuheuet. Watèe geubi idin. Oh, trok geubi idin, udeh masalah lom. Watèe trok udeh geukheun lé Abon. Nyan pané neumayak paléh-paléh keunoe, trok keunoe reuloh na, reuloh dayah-dayah. Karena watèe ka lheueh jih, ka lheueh geupeupre ureueng nyang geuakai, hana geuakai mandum hana teurimong lé Abon. Lé Teungku Jeunieb. Teupaksa Teungku Bunyamin nyang meuilôn gurèe lôn tuan, payah woe cok lakèe idin. Lakèe seurat nyoe barô geuteurimong lé Abon. Nyan. Keumudian lôn peugah bacut, mungken droe hana tateupeue manakib Abu. Abu deungon nyan hana buet laén. Geujak u blang jih ka hana. Gobnyan teutap tugaih nyoe seumeubeuet. Pajan peureulèe tabeuet, teutap na keuseutiaan bak gobnyan seumeubeuet. Keumudian apabila gobnyan hana geuseumeubeuet, hana peue laén tugaih, geulok kitab, geutuléh. Maka kitab nyan le karangan-karangan dulu. Na nyang ka lheueh teucetak kitab laén, na nyang hana. Ban geutuléh, sang-sang Abu ka hana ileumèe mantek, na meukarang kitab ileumèe mantek, tapi hana meukitab. Sang-sang Abu ka hana muphom kitab usul fiqah, na meukarang. Na meukarang kitab yaitu Bayan. Na meukarang kitab nyan. Oh, nyan nyang na meukarang saboh tu masalah ahkam syar'iyah, hukum-hukum syariat, nyang mana nyan hana meucetak, tapi óh dudoe meufotokopi. Cuma nyang dasar lé mantong-mantong rasanya. Saya keuneuk jaroe. Hana. Ya, kita keuneuk jaroe ahkam syar'iyah. Nyang keuneuk jaroe. Nyang keu ureueng nyoe hana geuteuharap. Keumudian nyang rayeuk that rahmat bak Allah. Ulôn tuan ngon Abu Syik keuneuk lheueh meuteumeung bak Abu. Kira-kira buleuen puasa, lôn ka lheueh keunoe duek istirahat, kareuna kheun Abu Samalanga, di gata pakon pijuet that. Lôn tuan keuneuk lihat, pijuet kon lagèe nyoe ruwet. Aneuk jaroe sang singgai keu lagèe Abu. Lé beujiniep. Nyoe han jeuet tabeuet di sinoe, nyoe tabeuet di gata, hana ék meureumpok, padahai lôn lhèe thôn ka hana kuék buet malam. Mulai glah 3, lôn hantom ék buet malam sampai glah 6. Malam ék meugréb nyoe hana jeuet, hana jeuet peue kan. Nyoe gata harus bawa. Ya istirahat. Mahan dawa teuh meureumpok nyoe meugadôh lom. Mangga lakèe idin laju. Singoh watèe kira-kira singoh ureueng buet balè ureueng rayeuk, lakèe idin. Watèe lôn keuneuk jak, watèe nyan Abu Langkawi keudeh u Peudaya. Rupanya watèe lôn jak meurumpok bak dana, lé bak meurumpok bu bak keudè, bak keudè dah. Bayang sinoe gohlom kawin. Thôn 72 beda salah, thôn 73. Kheun hon jak keuneuk jak u Peudaya, peubuet lôn keuneuk jak bak Abu. Oh, hana peue, sinoe mantong. Abu sehat. Tapi beudôh jak u rumoh, lakèe tanyong bak Abu. Lôn keuneuk isat inoe na mungken jeuet janjian bak Abu. Siap keuluwa lé Abu, insya Allah lôn tuan siap. Meuteumé beuet nyang sithôn leubeh bacut. Bak Abu Neulok ngon bak Abu. Tu lôn beuet yaitu mahali ngon tafsir. Kemudian watèe keuneuk, Abu Cik tuwoe keunoe watèe buleuen puasa, lôn lam nyoe, lam bilik sinoe balèe awai, kamoe sinoe éh malam, maka beungoh jak beuet bak Abu, kira-kira lheueh seumayang luhô. Sibuleuen, mudah-mudahan deungon idin Allah tamat kitab, yaitu Peurajeuk. Meurumpok ngon Abu Keuneulheueh, uroe meugang Keuneulheueh, oh na uroe raya, oh nyan lôn tuan hana meuteumé jak kana keusibukan, lôn tuan jak geutanyoe jak seutôt keudeh lé, yaitu ayah di. Bak, meusalam lé bak 14 buleuen Nur. Nyoe sikap Abu dan yaitu, oh nyan nyang paleng, yaitu han mungken geutanyoe talaksana kon teudapat lagèe sikap Abu, watèe peureulèe masalah, peue masalah. Oh, peureulèe masalah hadis lam kitab, na kitab Syarah Muslim. Watèe geulop, sigoe lop meurumpok. Geulop lam kitab Fathul Wahab, sigoe lop meurumpok. Yaitu paih hana bak watèe nyan lom, kana masa beuteuki that. Geulop tafsir, geulop yaitu masalah bak kitab mahali. Nyang kon teungoh beuet, watèe geulop, sigoe meurumpok langsung. Nyoe salah saboh keulebihan. Teuma nyang hantom neudeungoe khem Abu, nyang hantom neudeungoe. Khem Abu Mahé-hé nyang hantom neudeungoe, keucuali sigoe. Na teusinyom lom. Nyang ureueng teuligoe pun meunoe bak duek-duek peugah haba lé Abu. Nyoe nunggu na sigoe ureueng nyan ureueng pungo, lé ureueng dalam nata jamé, lé ureueng bambu udah. Ureueng pungo geujak keunoe, geuék keu balèe lôn tuan sidroe ka teumakot tadi. Ureueng pungo sidroe han teumakot. Ya Abu pih kon teuga that. Jadi, jak teueng lé ureueng pungo nyan, nyoe Abu, kon Abu watèe nyan, Teungku. Lôn tanyong bak droe, ubé na ureueng tanyong han ék jaweueb. Peue nyang lé ureueng pungo? Dua kali dua peuet, dua tambah dua peuet, peue makna? Nyan teuh. Han ék soe jaweueb sidroe, sidroe. Jadi watèe teueng bak Abu, dua kali dua peuet, dua tambah dua peuet, peue makna? Nyan keuh makna sigana. Oh, nyan ka beutôi, makna sigana. Ya, makna sigana, nyan ka beutôi. Nyan keuh neukhém sidroe teuh peugah haba ngon lôn. Ya, dan na, nyoe beutôi. Meunyoe ureueng jak bak gobnyan na ureueng meurumpok, nyan hana that. Watèe geureumpok cok, leumat, geusu-su keudroe. Hana, hana. Makanya, jadi le that kelebihan-kelebihan nyang na bak beliau. Dan beliau hana trép seubeut. Bèk tan salah 7 thôn. Nyoe 7 thôn di Krueng Kali. Tapi 7 thôn ngon 20 thôn geutanyoe leubeh ringan. Karena 7 thôn baru geupeugah, nyang hana geujak saho, meunyoe na geujak, woe gampông. Uroe raya meunih ka jak maén, sebenarnya hana. Ambil lé keudroe, kalon-kalon kitab. Mungkin nyang geubuet 20 thôn, dan leubeh lom ileumèe gobnyan luar biasa. 7 thôn lagèe nyan, yaitu keumampuan gobnyan di bidang kitab, ubena kitab-kitab bandum dikuasai, teuma pat tanda nyang bahwa beliau nyan dikuasai kitab. Keucuali takalon kitab gobnyan Ahkamus Syar'iyyah. Na ibarat yaitu Tuhfah, na ibarat Darul Mukhtar ala Daril Mukhtar, na yaitu ibarat daripada mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi kadang-kadang, na daripada peuet mazhab. Di sinan tateupeue sidroe-droe ureueng yaitu leubeh ileumèe deungon dikuasa kitab-kitab. Lagèe inoe, jeuet ayat sikrek, hadis dua krek, peugah keu saboh ucit-ucit. Tapi ureueng jameun kon meunan. Peue nyang geupeugah nyan bandum dikuasai. Hadirin dan hadirat sekalian, nyoe Lakuh Pande nyoe ubé nyang ka lôn jak, lôn dayah nyang paleng lôn galak. Pakon? Di sinoe hantom na ahu. Di tajak u laén, di Samalanga ureueng kheun na ruek jinoe hana lé. Meuié Pantai Labu di kamoe ureueng Mucék, ureueng 12 nyang na jak puwoe dayah. Teubiet beungoh poh 2 malam, woe jak éh. Sideh kiban, lok-lok baki, ék dua bilék. Nyan sinan. Artinya ban seudeukah ie. Mak mangat dak éh na payah pakai AC kan. Karena ie miyueb tu. Tapi di sinoe hantom na, yaitu takalon ruek nyang na becek bacut-bacut. Tapi óh dudoe ka na ie raya, awai kon han ie raya. Maka dayah nyoe dayah nyang paleng galak lôn duek, karena pertama, yaitu kondisi tanoh hana ruek hana becek, nyang keudua po ngon keurueng. Dak barakajan tajak WC hana jeuet keu meukarab. Meunyoe kamoe jameun manoe di lam krueng, meunyoe jameun manoe di lam krueng ka jih dak. Bahkan meunyoe kamoe lam krueng peugah meukurab. Meukurab nyan ka jameun kon. Nyan nyoe meukurab sidroe. Asai meuleuet-meuleuet kamoe ka meukurab bandum. Ya, kita nyang bak ureueng duek sama jameun. Asai meuleuet-meuleuet bandum meukurab. Hana ureueng nyang hana meukurab, trok boh krek meukurab. Kita nyang hana ureueng awai. Kemudian sideh bak sirat po bilék lôn, nyang duek-duek bak nyan bilék. Na sibak bak peulangan. Nyan watèe musém mulod hai teumeu boh peulangan. Ya, cok, plak, óh malam. Peue? Boh. Ban seulingka tam buah nyan. Udeh, masya Allah. Laén hana ada peuubat, tapi alhamdulillah jipeuubat lé Allah. Meunyoe mulod di sinoe teungku, mungkin lanyoe ka lheueh hana pré kamoe trok u, yaitu u Bambong, u Buah, trok u Ampuaré. Nyang céh meurike nyang tinggai keu u Peujeuet. Nyang dayang nan, dayang nan, nan nyang u Peujeuet. Watèe geutarek lé nyan, nyoe dalu jih. Ngon su ringgit, leubeh bak su gobnyan. Cit ka Tuhan. Maka alhamdulillah, hadirin berbahagia, dengan sebab na dayah di sinoe, maka tersebarlah ilmu kepada seluruh pelosok Aceh, kan begitu. Meunyoe tajak u Peureulak le beukah u sinoe. Lôn watèe tinggai Pantai Labu le ureueng nyang tanyong. Ureueng peureunah buet di sinoe. Meunan cit di Lhoksukon, le cit ureueng nyang peureunah buet di sinoe, u Geudong dan bahkan Lhokseumawe ramé ureueng nyang peureunah buet di sinoe. Maka nyoe adalah saboh dayah nyang ka geubri maju lé Allah seumeunjak uroe jih. Teuma jinoe maju bak droe jinoe, bak ureueng nyang leubeh nyoe nyang toe-toe. Malu jiôh kan. Maju ngon hana maju bak droe jinoe. Peue na siap droe untuk dididik aneuk droe lam dayah nyoe, silakan jak intat keunoe. Karena lam prinsip lôn hadirin berbahagia, nyoe jameun nyoe, aneuk geutanyoe le that hal-hal nyang dapat merusakkan akhlak jih. Di antara laén pergaulan. Cuma nyang paleng paloe lom, yaitu inoe masalah narkoba. Nyoe narkoba pemerintah, pemerintah kewalahan. Tapi alhamdulillah, meunyoe apabila aneuk-aneuk nyoe tajok lam dayah, kira-kira dari SMP sampai tamat SMA, insya Allah mudah-mudahan jih lewat daripada yaitu keunong penyakit narkoba. Karena tingkat SMP ka lam dayah, bajée teumeu nyang meukat narkoba. Karena meunyoe tingkat SMP jinoe jiyue kat. Maka meunyoe tanyong, Mida nyan yaitu daerah merah. Pakon? Karena nyan sumber narkoba, tapi kon dilon. Tapi kon dilon. Jadi belah jih. Dilon beuna, hana mungkin hana. Hana jeuet hana. Tapi meunyoe dalam belah jih, nyan di lam lo 40 droe bandum, yaitu ureueng buet sinan nyang manta ekonomi, nyang masalah narkoba bandum ureueng Bila. 40 droe, ka jeuet peugah geuchik saboh. Dan kira ureueng ka jeuet di lam lo. Geuchik Bila bandum ureueng narkoba. Tapi kamoe daripada IPU nyoe ka rencana, bèk taseumeubeuet ureueng di luwa, ureueng nyang lam peunjara taseumeubeuet cit. Karena kadang-kadang 5 thôn lam peunjara, meunyoe ka jeuet, jeuet teupeu watèe woe. Ka hana lé narkoba. Nyoe ka lam program, insya Allah buleuen ukeue nyoe Akan tidak. Hadirin yang berbahagia, nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh, nyang bahwa na geukheun lé Allah dalam Al-Qur'an, peue kheun, "Rabbana wab'ats fihim rasula." Wahai Tuhan kamoe, nyoe doa Nabi Allah Ibrahim bak Allah, neupeubangkét lé Droen dalam kalangan ureuëng Makkah nyoe sidroe rasul minhum, daripada kalangan ahli Makkah. Yatlu alaihim ayatika, nyang mana rasul nyan untuk baca ayat-ayat Droen kepada ureuëng ahli Makkah, wal hikmata, dan membaca hukum-hukum yang daripada ayat-ayat tersebut, wa yuzakkihim, dan untuk membersihkan ureuëng ahli Makkah daripada sifat-sifat syirik dan daripada maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunurot lôn paham daripada akai nyang singkat, dalam ayat nyoe geuseujajarkan lé Allah lhée macam geukirém rasul. Nyang peurtama untuk baca ayat-ayat Allah, yaitu ayat Al-Qur'an. Nyang keudua, rasul nyoe untuk menyatakan itu hukum-hukum nyang na lam Al-Qur'an. Nyang keulhée, untuk membersihkan manusia nyoe daripada noda-noda syirik dan noda-noda maksiat. Nyoe lhée macam. Maka dalam lhée macam nyoe geusimpolkan dalam hadis Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Hanya saja geubangkét lôn lé Allah untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Karena untuk menghasilkan akhlak yang mulia itu keu tatuléh bak pintoe, "Silakan berakhlak dengan akhlak yang mulia." Nyang kiamat dunia hai akhlak ulôn. Baru terdapat akhlak yang mulia yang pertama, ureuëng nyan beuhuköm huköm-huköm Allah. Beuhuköm huköm Allah. Nyan ayat Quran. Lam ayat Quran nyan mengandung huköm-huköm. Nyan huköm-huköm nyan muphom. Oh, watée ka lheueh muphom huköm daripada huköm agama Islam, huköm Allah, nyan baru timbul wa yuzakkihim. Maka kareuna nyan lé Imam Ghazali geupeugah. Peue geupeugah lé Imam Ghazali? Geutanyoe deungon ibadat harus tadahulukan ilmu. Nyang meunan geupeugah lé Imam Ghazali. Ngon ibadat beuawai iéleumé. Iéleumé kareuna dua boh alasan. Nyang peurtama, iéleumé nyoe sibagai dalil. Iéleumé tukang peutunyok. Iéleumé tukang peutunyok. Baik buet donya maupun akhirat. Nyoe lôn tanyong bak droe. Baik peutunyok deungon isyarah maupun deungon kata-kata. Watée neujak u Sigli, keunan tuléh nyang bak binéh nyan putéh, bak teungoh tuléh tanda kurang meunan. Digleng bak ulée jalan. Nyan peue isyarah? Isyarah hai jih tamong reunan. Meunyoe ka tamong, beuakibat didrop lé polisi. Awaknyan watée trok bak nyoe bak putaran, dituléh mirah nyoe. Awaknyan dituléh tanda kuet lagée mata kawi. Nyan peue? Peungeurtian di sinan hana damé. Oh, tajak dikeue rumoh sikula atau dikeue Kapolres dituléh. Oh, lé tanda kurang dituléh trompet ataupun basa pom-pom jameun. Nyan peue makna? Oh, hai di tegon pom-pom. Meukarat kok. Nyan masalah dunia. Maka nyan keuh geupeugah lé Imam Ghazali, peunteng iéleumé geutanyoe kareuna iéleumé dalil tukang peutunyok. Meunyoe iéleumé teungku-teungku sekalian, di dunia dibinasa, di akhirat binasa. Hana geutanyoe taibadat tanpa ilmu. Hana ibadat tanpa ilmu. Sampai geupeugah lé Imam Ghazali, Ureuëng na iéleumé hana ibadat, nyan saban lagée kayée hana boh. Ureuëng na iéleumé tapi beu ibadat gobnyan, beuseumayang meujan-jan keudroe, sunat jah hantom na toh, nyan saban lagée kayée hana boh. Teuma lôn tanyong bak droe, kayée hana boh na? Na kayée hana boh? Wah, hantom jak payah lôn. Nyan bak binéh nyoe beureukat lôn. Nyan bak jaloe, manyak kon lôn tapi tuha ku, hantom kalon boh. Abu lôn peugah meunan, hantom na kalon boh. Abu cik lôn meunan peugah, hantom na kalon boh jaloe. Artinya, na iéleumé hana amal bisa teujadi. Karena na bak kayée nyang hana boh. Teuma lôn tanyong bak droe, na boh nyang hana bak? Peue boh nyang hana bak? Boh apel na bak, ipat di Amerika, di Cina, di Australia, di tanyoe. Na boh nyang hana bak? Hana. Bola kon masalah boh jih meunyoe. Kon boh kayée kon bola. Bola na bak jih, pat karet. Ni bukan dari karet. Nyang namun na boh hana bak hana. Artinya, na amai. Karena amai nyoe adalah boh daripada iéleumé. Na amai geutanyoe nyoe han jeuet teujadi. Han jeuet teujadi. Jika teujadi, amalan geutanyoe hana jeuet peubuet. Nyoe masalahnya. Kayée hana boh na, artinya ureuëng malém hana geuamai na. Tapi ureuëng nyang peubuet amalan hana iéleumé nyoe tidak bisa teujadi. Na goe peubuet gura-gura droe nyoe kheueh punca geutanyoe hana tapeugadôh keujahilan. Geutanyoe pribadi bandum wajéb tapeugadôh jahé. Wajéb peugadôh jahé. Maka watée takalon lam saboh desa, miseue lam desa lôn na 100 droe ureuëng. Padub droe ureuëng nyang na muphom masalah ibadat, geuturi rukun seumayang, geuturi syarat sah bateue seumayang, geuturi masalah rukun tueng uduk, geuturi syarat sah bateue uduk. Padub droe na. Apabila na ureuëng 100 na muphom 50, tapi hana. Nyan berarti nyang 50 teuk jahé. Jahé nyan dosa. Maka geutanyoe wajéb tameurunoe sigala peue nyang sangkut paut deungon ibadat. Wajéb taturi toh nyang syarat sah bateue puasa, wajéb taturi kiban, yaitu masalah bak taboh leukheun. Watée tameukawen, wajéb taturi peue keuwajéban geutanyoe di tueng barô, wajéb tameurunoe peue keuwajéban ureuëng inong. Hai ka iwa baru kawoe. Jadi jangan tak lôn jameun. Geuyue meukawen, geumé jinamé, neumpeue, geupék udoe, bajée-bajée, udoe tugaih woe mantong. Nyan kan tugaih. Maminoe ka lagée lom. Jinoe ka tanyong bak inong item. Nyan item macam buku yang dua jih. Maka begitulah, berbahagia. Maka dalam hal nyan, peue mantong geutanyoe buet nyang taat. Untuk tapeubuet buet taat. Peue mantong untuk tahindari daripada buet maksiat. Nyoe beuna iéleumé. Toh iéleumé nyang taat, toh iéleumé nyang maksiat. Allah geupeugah lam Al-Quran, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Ureuëng-ureuëng meuiman dan ureuëng keureujakan amalan nyang saleh, nyan ureuëng nyan geubri syeuruga lé Allah. Seubaliknya, "Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nar." Ureuëng kafé dan ureuëng dustakan deungon Al-Quran dan deungon ayat-ayat kamoe geupeugah lé Allah, nyan ureuëng nyan asoe neuraka. Dua macam mereka. Singoh teumpat lam syeuruga ngon neuraka. Begitu pula geutanyoe lam dunia nyoe. Tugaih geutanyoe dua peue. Tugaih peue? Peubuet surôh, peujiôh teuh. Banyak lagu jameun na ingat mudah. La ilaha illallah. Leupah mudah tamong syeuruga. Peubuet surôh, peujiôh teuga, nyang larang Allah bèk takeureuja. Dua peue lagèe. Cuma nyang paling toh buet nyang larang. Toh buet nyang suruh nyoe nyang penting. Nyoe nyang payah habéh piôh padum boh uni nyan untuk nyang dah. Hai nyang jaga. Paling kureueng beutabeuet beujeuet tamat i'anah, nyang berarti ka muphom huköm-huköm walaupun hana muphom nyang teuhalus-halus nyan. Nyoe lagèe tugaih. Cuma tugaih geupeugah lé Imam Ghazali, geutanyoe pakon keuwajiban nyang keudua untuk beuna ileumèe. Karena deungon na ileumèe nyoe, geutanyoe mungken talaksanakan buet nyang taat, karena geutanyoe ka tateupeue buet nyang taat. Dan mungken geutanyoe tahindarkan buet nyang maksiat, karena taturi buet nyang maksiat. Jika geutanyoe toh taat hana taturi, toh maksiat hana taturi, kadang-kadang nyang maksiat ka tanggap taat. Kadang-kadang taat ka tanggap maksiat. Memang taat, tapi maksiat. Jinoe le that teungku taat jeuet maksiat, tapi watèe leubeh beungèh bunoe. Nyang ureueng inong nyang meudoa lumpuh huköm nyan, cit nyang bak ucit. Beudôh sabe-sabe inong gampông lôn siwa meuto jak ureueng nyang meudoa nyan lumpuh huköm. Hareuem teungku, meunyo apabila hana disertai mahram. Meunyo ka kon teumon ngon ureueng inong kan, nyang sapat-sapat droe ngon ureueng inong, duek saboh moto nyan, agam siblah inong siblah lam moto teuhah nyan. Nyan geupeugah sabe, nyan watèe tem lé awak muda, pakon di kamoe meutham aneuk-aneuk dara ngon aneuk muda jak u laôt saboh moto luwah, man jih meunyoe dua-dua jih ka saboh moto luwah, jih kadang-kadang bahu-bahu teupai-teupai. Pat tangan dia alasan nyan. Jadi nyan dianggap taat. Tapi padahai buet nyan hareuem, kon hareuem meudoa. Kon hareuem meudoa, hana hareuem. Tapi bak jak nyan, sidroe ureueng inong watèe geujak meuranto, nyan harôh beuna mahram. Nyang hana mahram ijak. Malagèe ulôn laju ijak sikula Banda Aceh, padahai ulôn ngon intan watèe ijak. Kan dahôi dua, dahôi L tu dah, ramé juga nyak lôn pulang. Kan nyan tugaih, nyoe pèng kali. Nyang huköm nyan teutap tidak dibenarkan dalam agama Islam. Nyang keuh kadang-kadang geutanyoe nyang taat, nyang kira-kira hana jeuet bak agama ka kira taat, karena itu hana muphom, nyang taat kadang-kadang ka hana tajeuet. Keu taat, kira kadang-kadang nyang rhot pada tanggap hareuem. Maka nyoe keuh hadirin berbahagia, geutanyoe penting ileumèe. Maka untuk geutanyoe amalan nyan, geutanyoe watèe ka teubuet amalan nyang saleh, nyang geutanyoe nyang peubuet nyan peue kheun? Peue na kheun? Teungku salah. Teungku saleh. Geutanyoe watèe tapeubuet amalan nyang saleh, geutanyoe ka geukheun teungku saleh. Kan keunan teungku saleh. Karena itu na bersifat dengan mengerjakan amal yang saleh. Geutanyoe watèe teujadi tahindarkan perbuatan maksiat, geutanyoe juga ka takerjakan perbuatan nyang gèt. Artinya, geutanyoe ka tergantung, ka tercantum lam kawan ureueng mengerjakan amal yang saleh. Nyoe keuh teungku-teungku sekalian, untuk tapeunan droe teuh teungku saleh, artinya ureueng nyang bersifat dengan mengerjakan amal yang saleh, nyoe kunci jih hana laén nyoe. Al-ilmu, lagèe haba meunoe. Karena amalan nyoe hasil daripada ilmu. Beuna ileumèe. Man ileumèe nyoe teungku wajéb beuna talab. Ileumèe wajéb beuna tuntut. Kon mustahil geutanyoe taduek ileumèe tameuratéb-ratéb walau hana peue, malém keudroe kon mustahil, hana mustahil bak Allah. Tapi nyak peuriksa dalam meusaboh teuh, keucuali ureueng keuramat ilèe. Keuramat ilèe na muphom. Ureueng gohlom na keuramat ka dipreh. Nyan ni para-para ulama kadang-kadang nyang beuet bodoh-bodoh. Tapi beuet saban ngon nyan, watèe saban leubeh malém ngon nyan. Nyan keuh keuramat ilèe. Tapi nyan hana jabeuet geuduek-duek lama, hana muphom cit. Yang artinya, untuk menghasilkan tapeubuet amalan nyang saleh nyoe, harus na salah. Salah. Tuntut. Maka karena nyan Nabi neupeugah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Mita ileumèe nyoe adalah fardhu ain di ateueh tiep-tiep ureueng Islam agam dan inong. Na hadis laén, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mita ileumèe daripada lam ayeuek sampai trok watèe maté nyoe. Na lom, "Utlubul ilma walau bissin." Mita ileumèe walaupun teumpat nyang jiôh, walaupun taharôh yaitu lautan apui. Maka untuk menghasilkan, lôn ulang sigoe teuk, geutanyoe ibadat nyang sesuai deungon peue nyang geuyue lé syarak, beuna ileumèe. Untuk menghasilkan ileumèe beuna tuntut. Ya, maka kewajiban geutanyoe mi apabila hana ileumèe, tuntut ileumèe. Kemudian watèe ka tuntut ileumèe, ureueng nyang mengerti ileumèe nyoe wajéb geubri. Ingat tu na saboh hadis, "Wailul lil alim haitsu la yu'allimun nas." Cilaka keu ureueng alim, sikira-kira han tem peurunoe ureueng. Yakni, lôn teungku. Watèe na ureueng lakèe ileumèe han peugah, han jeuet. Han jeuet peugah-peugah jeuet. Pasti peugah rumoh, mè daka-daka, mè seudeukah jeuet. Nyan cilaka, nyan dosa. Karena geutanyoe wajéb tameurunoe. Nah, di ureueng meurunoe wajéb meurunoe, di ureueng nyang teungku nyang na ileumèe wajéb geubri teuhadab ureueng nyang meurunoe. Maka karena nyan teungku-teungku bak tanyoe di Aceh hana glak-glak geuseumeubeuet. Trok bak teungku nyoe jinoe ya pun hana glak-glak taseumeubeuet, walaupun hana jibri péng lé pemerintah. Hai peue jibri 100 jibri, nanti thot bandum. Di dawa tu maka han glak ka belum peuet boh-boh manok. Tapi na cit jibri. Dan kemudian pula, lôn tuan ka lheueh lôn raun Jawa. Lôn jak bak batèe-batèe nyang meugah-meugah, Ponorogo, Krapyak nyang di Jogja. Trok nan Krapyak lôn tanyong, peue beuet jinoe? Dua macam, Hadisiah dan Salafiah. Salafiah sistem jameun. Geuh jameun. Salafiah na jinoe, kitab Fathul Muin. Leubeh banyak hana. Óh lheueh ban-ban lôn jak u Pekanbaru, u Bangkinang teumpat nyang paleng maju jameun. Tapi hana lé, bahkan teungku sinan, Teungku Abdul Ghani, dan aneuk geuh nyan dari kuburan sinan ka ipinah, karena ka dipeugöt waduk. Dipinah teumpat laén nyang jiôh lom daripada nyan. U Padang, thôn 85 kamoe jak, hana lé pesantren saboh. Di Malaysia, pakon bukan Malaysia, lôn na lôn Malaysia. Meunyoe di Kedah dan Terengganu nyang mantong dayah. Oh, di Kedah. Di Kelantan dan Terengganu mantong dayah. Pat laén saboh tan. Di Kuala Selangor, di Selangor nyan na dayah, kon dayah. Balè, ureueng asai ka jeuet keudroe, ka jeuet ustaz. Hukôm hana hukôm tu. Hai kon masalah jih. Masalah jih keuneuk peugah peue? Nyang na beuet di Aceh, nyang na beuet nyang lagèe sistem jameun meuhat di Aceh. Dan nyang peureulèe geutanyoe untuk takèk kitab woe Aceh, nyang paleng han. Walid Nung watèe geujak keudeh u Jombang digelar nyan profesor watèe nyan. Watèe geujak profesor, watèe geujak Profesor Muhammad Zuhri. Padahai sikula dan geujak. Nyang na geujak sikula di bukét jameun. Hai, min ini nyan. Hana geujak itu. Sikula bukét nyang mau geukana, geujak di bukét. Meunyo trok nyang ureueng bukét meukawen keunan. Maka karena demikian, hadirin berbahagia, nyoe mantong na pesantren di Aceh, nyoe kiban cara aneuk-aneuk droen nyoe kitab na pesantren. Masalah jak sikula, teubiet keuluwa jak sikula. Duek lam pesantren, awak nyan watèe sikula teubiet. Woe keunoe, insya Allah, nyoe lagèe nyan aneuk-aneuk geutanyoe aman daripada, yaitu pengaruh globalisasi dan aman daripada pengaruh narkobatisasi itu. Hana tahu ujong. Kahom ka lagèe nyan lé masa nyoe. Karena begitu, nyoe beuet nyoe keuh, yaitu teumpat beuet nyoe keuh dan ureueng sibuk nyoe keuh nyang paleng ikhlas dalam melaksanakan ibadat tunduk kepada manusia dan untuk geutanyoe umat. Nyang bèk keumakot, nyan teungku-teungku nyang woe lam dayah. Nyan seumeubeuet laju. Ubé ék. Peue ék neubuet alèh ba seulakah. Lôn teuingat. Watèe lôn lakèe idin lôn tamong bak Abon. Paih lôn tamong awai wali. Wali Tajé nyang sama pun, wali nyang peutuah. Lôn jak lakèe idin. Abon, lôn tuan lakèe idin. Kana nyoe di Abon ka ék lé ka lôn meukawen. Nah, peue geujaweueb lé Abon? Nyan jroh that gata teungku. Rupanya lôn teukeudot, tingkat nyang lhèe, peue manyak-manyak, aneuk manyak, ceh, baru ka ada teubuet. Buet lé. Dia keu lakèe ka hana luwa. Teukeudi yue inong, kami udah yah aju kan. Kamu tu apa yang dia? Kamu dah. Tapi alhamdulillah, beutôi lé Abon. Nyan jroh that gata seumeubeuet. Seumeubeuet na cakap. Nyan lagèe ureueng meukat. Nyan beubandingkan seumeubeuet lagèe ureueng meukat. Peue meukat? Capli. Pat meukat keumala. Peue meukat? Pat meukat keumala. Padub lagot siôn uroe. Tapi gobnyan lam trang meukat capli, keu ureueng meukat. Nyan makna jih. Meunan cit taseumeubeuet, tawoe gampông peunan seumeubeuet alèh ba, gata ka geukheun ureueng seumeubeuet. Ék seumeubeuet Quran, gata ka geukheun ureueng seumeubeuet. Nyoe gata ka seumeubeuet cukôp paih. Di gata meurumpok sabe ngon lé gata ka hana balek. Maka peue nyoe hana balek nyan. Ai mudin nyang ka 180 lé, beutôi lé, banyak balek. Nyan watèe meurumpok ngon lôn, meurumpok sama nyan na awak buet bak gata singoh, hai taseumeubeuet lé, kana gata hana balek, taintat keunoe. Watèe taintat gata meurumpok ngon lôn, maka ureueng peue watèe taintat, watèe teungku ka rhot ranté bak tawoe. Ranté rhot teungku, maya hana geubilang, hanco prewé. Meunyoe rhot ranté di dapé, hanco prewé, ka sampai bak tukang tangan. Watèe tajak singoh hana péng, talakèe lakèe bak mai, daripada jak jok peumualah, jak jok gata. Nyang geupeugah. Hai, jok pada jilakèe. Man ureueng jak meunan cit, ka tapeugah dah keudeh. Jak, jak ureueng meunan. Meunyoe ka han jeuet jak, baru taintat. Oh, ka taintat, ka laén kira lé mai ngon nyang. Maka nyoe artinya, oleh gurèe-gurèe itu disarankan untuk seumeubeuet, walaupun yaitu, yang paling rendah beuet i'rab Quran, ikhlas dah dulu. Hai teh i'rab Quran, lé dua di A, ba dua di B, kai i'rab Quran, ini ikhlas dah dapat di kamu droe ni. Cuma geukheun dikrek dia pun. Pakon di ulôn tuan watèe jak lakèe gurèe untuk seumeubeuet gampông hana lôn bi. Nyan, karena watèe ka lheueh ureueng Panton geubeudôh jak lakèe ureueng Panton untuk seumeubeuet bak dayah inoe. Watèe trok ureueng Panton keunoe ureueng tokoh-tokoh geukheun lé Abon, ah, inoe han teungku. Maka geupeugah rahasia, pakon watèe ureueng jak lakèe guru hana lôn bi sinoe, karena jak lakèe bandum kon. Até kon bunoe, phon bak jak lakèe kamoe geubi padé 3 bingka sithon. Geubi péng 500 ribèe, watèe 500 ribèe le. Nyang keu thon phon nyang na. Thon nyang keudua, teungku dawok nyan dak tahu. Bawa dulu, belum, belum, belum. Nyan keuh han lôn bi. Cuma meunyoe teungku nyan ka siap droe geuseumeubeuet, walaupun geuseumeubeuet alèh ba, ka siap droe lam paya geuseumeubeuet. Nyan. Lam paya geuseumeubeuet, meunyoe beureukat nyan, trok ureueng beuet alèh ba meuwah lhèe droe. Maka karena demikian, hadirin berbahagia, ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet nyoe keuh ureueng nyang geukira lé Allah. Na lam saboh hadis, "Al-insanu nau'ani," manusia dua boh keulompok nyang na nyoe bak Allah. Teuh, alimun wa muta'allimun. Ureueng além, ureueng peurunoe gob, muta'allimun, ureueng nyang meurunoe. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Wa ghairuhuma hamajun hamaji. Nyang selain pada keduanya, nyan bandum hamajun hamaji. Hamajun hamaji nan turi. Dan jak bak leumo nyang po-po, po leumo nyang hamajun hamaji. Nyang hana nyoe bak Allah. Maka karena lôn tuan saran kepada droe-droe sekalian. Nyang na ileumèe seumeubeuet beureukadan ileumèe. Nyang hana ileumèe jak beuet. Nyoe keuwajiban geutanyoe lam dunia untuk jeuet geutanyoe taibadat keupada Allah. Meunyoe kon lagèe nyan, geutanyoe bandum lam kawan ureueng jahé. Oh watèe jahé, na ibadat, beurangkat ibadat, kadang-kadang hana sah. Oh, watèe hana sah, ibarat itu saban lagèe hana. Cuma bèk meunoe cit sikap, jadi peugah bak ureueng bangai, bak ureueng jahé, ai, nyan bangai tu hana paih. Nyoe keunan ureueng seumayang hana paih, iko watèe seumayang. Nyan meunan perbandingan nyan han jeuet. Watèe ka dipeugah hana paih, tamita nyang paih. Watèe ka dipeugah hana sah, tamita nyang sah. Nyoe le that keujadian nyoe, Ibu sekalian. Nyoe kadang-kadang di Sigli na pernah ureueng seumayang berjamaah na pri-pri. Di watèe na. Bang meurumpok ngon lôn teungoh tui seumayang. Meusampôh di ulèe, nyoe kupiah lagèe nyoe. Nyang tu. Pat keunoe. Nyang pat keunoe, nyang bak ulèe. Bak droe. Tapi bak teupui hana ujan lôn. Lôn ai ngon, lôn miti baru. Hai, pat rhah ulèe. Nyan ka sidroe seupôt lagèe nyan. Nyan beutôi-beutôi ngon ureueng berjamaah. Hana pri-pri. Leumah di boleh jok kupiah ngon sulam di. Hai ngon dah. Nyoe sinoe. Hana peugah lagi. Nyoe sinoe sampôh. Baru peugah keunan. Na ureueng pri tu. Cukup cara peugah haba. Tu tanyoe meutuah mé kalon, seperti suk dua banu. Nyang bu, kok bikin. Ijak kantô tu, ngon, hai, kah rayeuk that haba. Teubuka di wana tuha lôn. Ijak sebelah lôn, belah lé, belah sa lôn. Kah rayeuk that haba. Peugah nyoe aneuk paih, ka dikeue doa seumayang dia. Meunikeue Nyan bak dikeue nyan, bak tapeupaih nyan, babah-babah pukul hék bak tapeupaih. Kiring-kiring keudeh haba. Watèe takalon bak jiwoe nyoe, muék, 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 bak tapeupaih. Na lupa itu, trok asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah sikeu. Paih itu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sabe lagèe tu, nyan, masya Allah, iban nikah. Cubayang lagi kubu sabe-sabe kamoe dua boh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sah seumayang nyan. Pike ureueng bang, watèe ureueng bang, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Hana ikheun wèe ya. Wèe nyan nyang bak bang hana ikheun, tapi watèe seumayang ikheun. Nyan ka beutôi-beutôi seumayang. Kiban. Nyoe keuh mata. Lôn pernah lôn deungoe ceuramah ureueng Banten nyang keudua. Nyoe geutanyoe nyoe kon keuwajéban nyang keudua udeb. Keuwajéban nyang ureueng gampông ban syedara gampông nyoe beujeuet seumayang. Man taseumeubeuet lé geutanyoe. Lôn lhèe thôn ka seumeubeuet di lôn. Watèe baloe thôn 84, ka lheueh leuweuk bak meuseujid. Padub thôn nyan, ka lhèe thôn. Tapi ureueng jak, ureueng sosok lagèe nyan, maté sidroe hana meutamah. Gadôh sidroe keu lagèe anggota DPR. Dia maté sidroe, ék laén, anggota NU lagi, maté sidroe. Tapi nyoe hana ék-ék. Hana, ureueng hana leubeh bak 40. Malam 40 nyan, padub na ureueng gampông, padub reutôh ureueng gampông, 40 nyan, bika ureueng Sainan Tanjung, ureueng Bitarium, na ureueng Keubang, ureueng luwa. Ah, watèe nyan ka hai jak. Cuma kiban cara tu meulajak tiep rumoh, pane watèe mah. Nyang lajak tiep rumoh na 12 rumoh 70, padub uroe. 70 uroe, sikon habéh ngon rumoh iman. Pakon? Karena hana merasa kewajiban dalam pribadi manusia untuk menuntut ilmu pengetahuan. Karena meunyoe prinsip lôn, mita ileumèe beurangkapat jeuet. Meunyoe ngon lôn lam keudè jeuet. Hana masalah. Jak peugah khanduri cok u idong, hai teungku jak khanduri dua malam, insya Allah mita watèe lôn jak. Hai lam keudè, biasa nyoe udong rumoh, padahai kon awai keuneuk jak keunoe. Lôn jeuet bak keudè Syukri. Jiwoe aneuk Baraman si Darwis, aneuk Baraman Patih Ceureumen. Meurumpok lé meucik balôn dua. Nyoe Abu lôn keuneuk jak bak droe na masalah. Peue masalah lagèe lé kupi mantong jeuet. Dan nyang meulakèe udi bak ureueng po jeuet ka. Hai teuh masalah Quran. Teuh masalah. Teuh na karab po sikureueng, ba karab sikureueng lakèe di dua. Teungoh meurumpok mulai. Masalah ileumèe nyoe hana mungken watèe. Mam nyang geujak u rumoh meusaneut bacut. Sebab meusaneut, ileumèe saka. Man ileumèe saka, kamoe ka bayang duit dia. Pernah nunggu, lôn dikira lôn peunikah-peunikah gob. Jadi, untuk ureueng dari lam pusaka, lôn bri meunyo rukam ka putih harian, geumè ureueng laén. Tamong dalam, Duek-duek, bang itu jamé ka tabi, ié suboh mén, itu dah butée itu, weh, ka na mina rumah weh, ka kena. Di keu, nyoe teungku lôn jak bak teungku lôn lakée huköm. Jeuet, ya, huköm, huköm. Peue huköm, lôn tuan, ngon inong awai hana lôn woe lé. Nyoe kiban lôn keuneuk meukawen laén. Jeuet jroh that, geutanyoe ureueng agam peuet boh jeuet. Geutanyoe ureueng agam kan peuet boh. Cuma meunoe. Meunyoe neumeukawen laén, jeuet. Tapi na setuju wali, na jak wali. Meuhana jak wali, teumakot kon bibi, teumakot hana jipeubuet. Oh, nyoe wali ka hanjeuet. Oh, nyang ka hék nyan. Cuma meunoe. Nyang boleh namé-namé kan, oh, bahasa namé-namé, oh, untuk hanjeuet. Hana mau lé pula. Nyang ulèe ka lakèe di nyan, ka hana lakèe man. Ilôn beuleubu-leubue keu lôn tuan moto nyan hantom leumai. Lôn supir, tapi moto nyan hantom leumai. Lôn supir mantong lôn meunikah gob, tapi sikap nyan. Aku lakèe ni untung hana lakèe saka lôn. Dah lakèe pulang saka, dah pulang. Pulang polisi lom tu nyan. Sekarang meunyoe Jumat, trok. Kamoe lagèe huköm pula untuk meunikah nyan. Man? Lakoe awai, lakoe awai hana lé. Nyang ka ikot laju. Keu hana lé, hana iwoe kadang-kadang hai tuléh. Dah meunikah lé, ka lôn lakoe. Maka hal demikian, geutanyoe watèe talaksanakan buet, nyoe sesuai dengan ilmu. Hadirin berbahagia, mungkin geutanyoe ka trok watèe pajoh khanduri, khanduri ka disediakan. Na kadang-kadang beungoh kon hana meurumpok pajoh khanduri. Ha, jak pih ka pajoh khanduri. Mungkin peue nyang lôn tuan peugah nyoe memang hana meukeunong, hana keunong sasaran jih, atau na kata-kata nyang leubeh. Tanah meulakèe awai meu'ah, peue meu'ah tabeuleue lunggu kan. Tahu kaya, mungkin na kata-kata nyang menyinggung teungku-teungku sekalian, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah deungon syarif rayeuk jih, karena kamoe teungku kadang-kadang kata-kata kon sengaja. Toh, tapeugah bak ureueng korupsi, hanjeuet korupsi. Kan ka tapeugah, oh, ureueng korupsi ka beungèh. Tapeugah bak pancuri, hanjeuet meucue, kan ka beungèh pancuri. Maka prinsip kamoe teungku, boleh lah, walau murah, katakan yang benar walaupun fitnah. Inoe keuh mantong, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.